gwrando ar Z2010 FM, Music Millennium Newydd. A nawr, dyma canu i chi, Generation X mas fyna, syth o'r gan o 80au. Pan roeddech chi MC Hammer, y Teenage Mutant Ninja Turtles, y dillad denim ac wrth gwrs, y Rubik's Cube. A dyna lle oedden ni, diwedd y blwyddyn olaf. Roedden ni'n ifanc yn naif ac yn cael amser ein bywyd. Edrych mas gyda'r hen ffenest bledyr, ac i slaw y ceir yn y ddinas yn rhedron gwyn. Yma fy hun ac yn deall dim. Mae'n yswen a ffog yn sy'n rhedron, Bres yr hael a lwydd o ddindec o cachwan a law. I chwelio am hwyl yn y ddinas mawr. Ni'r plant yn America, wel, ni'r plant
ysgol sy'n fflaco, 80 pa'r edrych o gwmpas paifrom o'r glo. Sdim diall beth mwy cariad yn troi nôl. 80 pa'r grein rhyw trobo, nes mae'n dibynnu mor fach o ti dal da fi. Yn saff i'r problemau just i awi. Sioe wedi dysgu Saesneg i'r rhan fwyaf ohonoch chi, mae'n siŵr. Rwy am ddisgwyl ar siarad i fi, bod ni wedi sôn am y lecsiwn sydd ar ddod i eto Llywydd y Disgyblion. Diolch, Mr Cocker. Ein tasg gyntaf ni eleni yw ethol ein llywydd. Y tri ymgeisydd yw Cori Palmer, Michael Feldman, Fergal McFadden. Dydd Gwener bydd gyfnod y pleidleisio, a dyna pryd ceir yr ymgeiswyr traddodi eu haneddriadau. Ond am nawr, hoffwn i bob un ohonynt ddod ymlaen i gyfarch y dosbarth. Cori, ti sy gynta. Helo bawb, enw i'n Cori. Hoffwn i gyflwyno fy naiddydd Prwy Alf Buwler a Kirby Keaton. Mae gen i llawer o syniadau cyffroes ar gyfer chi eleni. A cyn gorffen, hoffwn i ddweud fy mod i'n gobeithio cewn ni'n cofio fel y dosbarth gorau i raddio o Ysgol William Ocean High. Diolch. Diolch i ti, Cori. Michael, ti sy'n nesaf. Michael Feldman, y bachgen mwyaf cool yn yr ysgol. Athletwr naturiol, edrych fel un o sêr y ffilmiau, capten y tîm ffwtbol, ac yn fwy na dim, pob un merch yn y flwyddyn yn tablu hi'n ato. Gan gynnwys Tiffany. Roedd Michael a'i ffrindiau'n bobl nach i ffrind fel fi, byth gystadlu. Fy nghyd disgyblion, gad i mi gyflwyno'r unig tîm sydd yn deilwng o'ch arwen chi o flwyddyn yma. A jyst rhag ofn mae rai ohonoch chi wedi bod yn byw o dan garreg am y 5 mlynedd diwetha, fi yw Michael Feldman. Nid drwy'r flwyddyn yma fydd Tiffany Gibson. A Cindy Gibson, sy'n farw i fi gyd mae'n siŵr. A hwnna yw Cindy Gibson. Roedd hi y math o ferch ac yn gwneud be bynnag oedd hi moyn, a roedd hi'n gwybod hynny. Baswn i wedi bod yn hapus i gael un cariad, just un. Ond Cindy, roedd hi wedi bod yn y mas a bob un o'r tîm ffwtbol a rhyw adeg neu gilydd. Dewch mlaen. Mae yna raswm yn galw ni'n ddisgyblion hŷn yr ysgol. Beth bynnag. Ar ddiwrnod y rali, fe gawch chi weld ein cynlluniau ni i gyd. O, boys, lot o ferched mewn sgetsio bell. Yes! Oce, diolch i ti, Michael. Fi'n siŵr bod ni gyd yn edrych mlaen yn alw at hwnna.
Falle nad oedd Alfcirk a fyne mor cool am Michael ag ai. Ond o gymharu â Fergal, ni oedd Michael J. Fox, Michael Jackson a Rick Astley gyd yn un. Mae pob ystod efo rhywun fel fe. Rhywun sydd jyst ddim cwynt yn ffitio mewn yn iawn. Oedd Fergal y teip o foi lle bod y chwerthin allu wael ydi ystafell, jyst wrth ei gadael. Helo bawb, fy enw yw Ysgol Robin McFerrin y Trydydd. Rwy'n ymgeisydd ar gyfer llywydd y myfyrwyr. Mae hoffwn i gyflwyno fyny'r clon i chi, Laura Wild a Debbie Fox. Ysgybion, mae'r 80au yn tynnu tua'r terfyn, ac rwy'n credu mai technoleg yw'r ffordd ymlaen. Rwy'n osod ysgol Ocean William High ar y blaen i bob ysgol arall ym myd technoleg. Mae stydiad diweddar wedi dangos os mae technoleg yn chip silicon yn datblygu mor gyflym ag wedi wneud. Falle ni gael cyfrifiaduron diwedd bron tan gweld bod pres o'r Commodore 64 yn eistedd ar y desg. A dim ond dechrau fydd hynny, falle ni gael cyfrifiaduron y byd yn siarad â'i gilydd. Fydd y cyfrifiaduron yn hawdd y defnyddio. Fydd DOS yn rhywbeth i'r gorffennol. Nawr, wrth eisiau gatre ar eich desg, y cwestiwn fi, ble i chi am fynd heddiw?
gweithio trwy'r hafn o ffatri cwp golwg yma. Safle lan am gael. So chi fel chi wedi gwybod hanner. Ddim dadu sy'n cael ei drafod unrhyw math o fantasy, a? O'n i methu aros dod nôl. Rhaid bod chi'n joca. Wir, o'n i methu aros dod nôl. Dwi'n weithio trwy ti, heb amser y gryf, ers oriau ddim, a chael ond arian, a gennym teimlad, o traed yn hynny i lawr. Dwi'n moyn rhoi fyny, neu bydd y boen yn un fawr. Na dwi eisiau trai bryd, bilion bach o ffydd. Please, yn lwbis, ydw i'n syrthio nis. Dan y tirflan, ennill nawr yn yma. Top, dwi'n drud, boen a'i draed yn drud. Ti'n chwarae ei gêm, ond iawn ti'n mynd yn hyn. Draw ti ôl i dy wyn, ti'n gofyn am hyn, a rydyn ni wedi. Mae'r byd yn felys i ti. Ond rhan a anau, bydd rhaid ti bod fwy fel fi. Bydd yn iawn os y torri yn rhydd, y traed rhydd, gwilion bach o ffydd. Wni, myri, ysbryd i bryd. O, y mael o, deren lan y maint o. Top, dwi'n bryd, boen a'i draed yn bryd. Mae pawb yn newid i gyd, ni'n mynd i newid y byd. Ti'n dal yn dyn yn y ffydd. Bydd yn iawn os y torri yn bryd, traed rhydd, gwilion bach o ffydd. Please, lwbis, ydw i'n syrthio nis. Dan, tirflan, ennill nawr yn yma. Top, dwi'n rhydd, boen a'i draed yn rhydd. Traed rhydd, gwilion bach o ffydd. Please, lwbis, ydw i'n syrthio nis. Dan, tirflan, ennill nawr yn yma. Top, dwi'n rhydd, boen a'i draed yn rhydd. Hey boys, ti'n bod mod i? Weithio'n galed ar gyfer y lecsiwn, yfe? Aros y funud. Mae rhaid fi fynd i fynd i ddod, Tiffany. Helo, Tiffany. Hey, Corey, ti'n iawn? Ydw, diolch. Hey, Corey. Siarad sy'n gwybod ti. O, diolch. Falle gai newydd ar gyfer fy cyfrwy. Tiffany, hoffet ti ddod draw ar ôl ysgol bori chwarae badminton gyda fi? Sorry, Corey. Dwi'n mynd i weld Michael ar boes y gwerth o ffwrdd. Falle ar ôl ystod wythnos nesaf? Ie. Well i fi yn ôl at y boys. Ni'n gweithio'n galed ar gyfer yr etholiad. O, serious? Iawn, mae gen i syniadau digon cool. Na i weld chi fe. Oedd pawb yn ni mynd i ond na. Ti'n dod cat? Sut mae chyfryd chi'n mynd te? Pam ti'n dod o? A pam bod fi Tiffany yn helpu si? Cindy, ni ddim yn gwybod hynny at. Yn cael yn dweud ti. Wel, y syniadau digon cool gyda chi? Mae'n amazing. Michael, Michael
lot i fi. A dyma'n blwyddyn ola ni, neu ni byth anghofio hwn. Mae fe'n hedfan i fod yn gloi. Cyn troi rownd, yn 90au. Sut ti'n meddwl fi fi credu? Wel, dwi'n credu bod ni'n byw mewn ond o seri sy'n hedfan. A byddwn ni'n hedfan hefyd. Cerw ma fi pobl methu hedfan, ond falle gen i geir fel Night Riders. Mewn gwirionedd fachgen, sa'n credu bydd lot o bethau di newid. Byddwn ni ddim yn hedfan, bydd y ceir ddim yn siarad, a bydd pobl dal i fyw mewn tai. Ac ch'mod be? Erbyn y flwyddyn 2000 bydd cyfrifiaduron yn rheoli bywydau ni. Byddwn ni gyd yn bechgyn ar ffonau bach sefydol ac fe dyma ni'n dwylo ni. Ie, oce. A bydd y brosied yn ffrindiau i gyd. Ie, Fergal, ti'n nuts. Ti'n rili credu bod y holl stwff yna'n mynd i ddigwydd? Mae profwyd o gyd yn cael ei watwan yn oes ei hun. Mae'n fach! Rhaid i fynd, mae'n datblygu rhyw feddalwedd fydd yn gallu ogi cyfrifiaduron i siarad ag gilydd yn un bil. Bil? Yep, Gatesy. Gatesy? Oh my god, sa'n gwybod sut ti'n treulio cymryd amser dy fi? Mae'n cymaint o nerd. Nerd? Mae fe'n genius, Jack o Fawr. Rhyw ddi, hwnna ni'n dau lot fawr o arian allan o'r cyfrifiaduron. Credwch i fi. Right, well i ni fynd to boys. Ie, ti'n mynd i weid bod y syniad ffantastig yma? Right, ni'n mynd i drefnu cyngerdd yn yr ysgol. Cyngor? Pam? I godi arian. Mae'r ysgol wastad yn bryn o arian. Chi'n cofio USA for Africa, Live Aid? Ie. Allen ni gael pobl i wisgo lan fel Michael Jackson, Cyndi Lauper, codi arian ar bobl eich ni'n gweld ni. Mae'n actually syniad iawn. Ie, llwn i ddweud wrth y bobl sy'n talu bod yr arian ni'n godi yn mynd tuag at y prom fwyaf erioed! Nawr ie, na'r syniad, boys. I know when a plan comes together. Dyma nhw! Maen nhw wedi cyrraedd! Michael! Billy! Louise! Hi, bechgyn! Ok, Michael, rysach ar ei newydd. Mae eisiau ni ddechrau stwff etholiad yma. Mae'n gwybod bod sy'n mynd lot o ddarol. Felly, wedi ni ddechrau. Wel, pam na dewch y trip Jack draw i TV, a mae'n gwrdd chi fyna mewn hanner awr. Ok. Hey, Palmer! So bod nhw'n gael election yn mynd te? Mae'n oce. Mae'n gyd yna. Fe alle bod. O, fi'n sori, boys. Mae'n iawn, ond i fynd i beth. O, gobeithio gallu ymdopi o'r ffyn yr ail yn yr election. Iawn, iawn. Okay, dyda mi syniad. Billy!
ffantastig i'r plant i gyd. Ar ddiwedd y fi'n dewis mae hynny'n glir. Rwy'n sydd yn gyd, a pa mae sydd yn bod dim yr Michael Fennell yn dweud, oh, Ryan Free. Sa'n gwybod beth i ddweud. Mae fel hyn. Os fotwch chi amdano fi, fe na i jobyn da, a dyna gyd sy'n gen i weid. Wel, diolch i ti, Cori, am y cynnig byr yna. Ac yn olaf, rhowch groeso i Ysgol Macfyrin! Reit falle, ddwylwch chi braf Michael yn ei gyflwyno di. Mae angen i ni wisgo'r bag mal yn rhaid. Felly byddai na fi, dilynwch fi. Iawn, iawn, ww! Gael chi weld, nid mae'r unig un ar siglos wedi hwn. Gyd disgyblion, mae'r ysgol wedi datblygu dechnolegol. Os fodwch chi i fi, fe brynu gannoedd o gyfrifiaduron a graffyddion newydd a chaledwyr o'r rhad flaenaf. Rydyn ar fi mynd mewn i oes wybodaeth newydd, a mae rhaid i ni gael anda hi. Ffrindiau, rydyn gyflwyno chi i'r dyfodol. Hwn, enw hwn yw y CD. CD, Compact Disc. Mae hwn yn mynd i newid byd cyddoriaeth fel rydyn ni'n nabod hi. Ie, reit, sut? Mae CDs yn mynd i gymryd lle hen recordiau casetiau, ac bydd yna wedi hen disodli. O, be yn hapi am i li fyny ni? Wel, bydd nhw gyd ar gael ar y CD. Beth yn bydd ti'n siarad am? Ti'n gwybod straffu amser ni gyd fyny? Falle chi'n lawn dweud, ond rwy'n dweud wrthych chi, bydd CDs yn cymryd lle recordiau. Yn union fe mae'r feicrydol wedi cymryd lle yn hirfwn draddodiadol. Ffrindiau, os na ddwn i land y technoleg, byddwn ni'n hunain dod mor hyn ffasiwn a'r hyn wireless. Rwy'n cofio nawr yn glywed nôl yn 52, gwrando at y eiriau mwy na hi yn mwynhau, a gwrando ar rannes bod bobl ar oddau. Aw, aw! Fe gosais ti y glod ar ganu'r symffoni, a na'r technoleg sydd yn canu salaw di. Rwy'n yn gallu gweld beth yw dy rôl y di. Aw, aw! Ges gweld y blant di. Aw, aw! Tybed fy wedes di. Fideo'n lladd sy'n radio nawr. Fideo'n lladd sy'n radio nawr. Torwyd popeth pan ddaeth fi. Aw, aw, aw. A nawr ni gyda'n gilydd yn y studio. Fe glyn gerddoriaeth
credu ta beth. Ges I gyd yn deimlad gan Alpha Kirk, ond felly ddim helpu teimlo'n siomedig. Dwi'n ddim yn oherwydd yn yr election, neu pwy sy'n blwyddyn olaf fel o, ond dyma pryd ydych sy'n gael yn llafau. Yn dibynnu ar y 10 innings. Dyna'r pitch. Yw'n yn swingio, Ysgol! Hebron dros y fence! Mae Yw'n wedi ennill gyfres y byd! Yeah! Yw'n dimasio. Lle ti'n ddechrau? Byd heb baseball. Beth ti'n meddwl byd heb baseball? Wel, ti'n gwybod, ystod na son o'r Fergulan a dyn yr election. Be os? Mae popeth ni'n hoffi nawr yn diflannu yn y dibod. Alf, am beth ti'n siarad? Os na'n gwybod, ond be os y bedfa Pac-Man a Space Invaders ddim yn galan. Ni Alf, dyna pethau cwl fel yma. Beth? Rai pethau mor dda, dydyn nhw gyda ni am beth? Fel Crescent i Hypercar. A Teenage Mutant Ninja Turtles, yeah. Cowabunga! Turtle power! Yes. Hey, pwy ti'n credu bydd yn ennill mewn frwydr rhwng Darth Vader a Yoda? Oedd Yoda yn hyn y byd. Bydd y job yn dim ond amser. Fact now. Ond beth y tai, Yoga, chydig o gannoedd o hwnna'n yr iau, am dal. Bydd y dal i ennill! Ie, meddwl ti'n iawn. Hei, ond, beth y tai, Darth Vader yn cael anwyd, a ddim yn teimlo'n gael iawn, a beth petai? Hei, Alf, beth petai? Beth petai? Darth Vader. Y bechgyn o'r gleddydd fechan. Ac yn ei gwthio. Am dibyn... Please! Neu gyd yn siarad am Star Wars. Rhaid i fi gweld y ffilmiau'n abdysynau weithiau yn hyn. Na ni pethau rhyfedd yn henni. Beth ti'n feddwl? Sa'n gwybod? Weithiau fi'n dal i gael breuddwydion a hi'n Luke Skywalker. Wrth gwrs, fi'n weithio. Ti'n Stormtrooper Coen. Eich marchi, wedi gyd ni'n siarad am, fi byth yn siarad am unrhyw beth arall. Na, gen ddim. Dyn ni'n siarad am lot o bethau eraill. Ie, ni'n siarad am... Ni'n siarad am... Ni'n dau, ni'n siarad am percher ysgol. Ni'n siarad am percher. O, ie. Percher. Please. Hey, Connie, come in here. Oh, you with me? We're able to hold a hand and medicine that. Bob, nos, when he breuddwyd o, fi at eich fi'n dasio sy'n gwybod law llaw. Ond bethau, when he fel Luke Skywalker, fi oedd yn gwrs o'n ystod. A fi'n mynd os yn mynd.
Arnold. Yma Alf Bueller. Bueller. Yn Sasser. Eto. Ie, fflein yn Wel, mae'n well iddo bod yn sal, achos os cywa I tan witio ma fe, eto fe garfeid gadael. Bore da! Bore da! Mae gennym ni ddisgybl newydd yn ymuno dyn ni heddi. Ei henw, Eileen. Rhowch groes y mawr i fi ysgolwch yn dda. Eileen, hoffet ti weid cwpl o eiriau? Yeah, come on, Eileen. Hi. Benw I yw Eileen. Ti ddim yn gwybod beth arall i ddweud. Nawr, rwy'n siŵr y gwneud chi bob ymdrech i siarad ag Eileen a'i gwneud i'n gartrefol yn eich bydd. Nawr, mae gen I un coed y darell cyn I chi fynd. Mae Miss Miyagi. Waxon. Wedi gofyn fi atgoffa chi bod ei gwersi bonsai am ddechrau amser cinio. Unrhyw un sydd â diddordeb fynd I stafell 13. Reit. Cewch chi fynd. Helo, Eileen. Fe'n yw Chloe a dyma Cwm. Croeso'r ysgol. Diolch. Hei, fi yw Tiffany, a dyma fy ffrindiau Cindy, Mel ac Em. Sut ti'n mynd o'r ysgol am bethau? Ie, da iawn! Ie. Fi di gael gatre i fi yn fian. Beth ti'n ysgol? Hen ddillad rhain. Collus I lot o stwff transfer i'r twyd. Fel ferched, sdim da fi amser o stop i fyny. Rhaid i'n awyd. Wel, o. Pa'n poeni. Dyn nhw lot neisach yn deud i'n aml nhw'n well. Ie. Hi. Laura. A fi yw Debbie. Croeso I fi emotion high. Ie, Chloe, fi'n siŵr bod gen I wers. Mae Laura a Debbie mor od. Ti'n gwybod beth, dwi'n mynd y blaen, o'n i'n cerdd i gyda Debbie, a nes I weld i drwy'r ffenest yn snog o poster o Chloe hyn. Mae'n wir, mae stafell i'n llawn o posteri fel yna. O bobl fel Anthony Michael Hall a Don Johnson. O, yn beth hyn. Y Proclaimers. O, Proclaimers, ddiw mawr, nid hi hefyd. Mae Tiffany'n hoffi nhw. Fi ddim yn deall be mae'r holl ferched yma'n gweld yn nhw. Mae nhw'n edrych fel 2 dwcs yn o Scotland I fi. Dim syniad o honna beth yn eich ffrindiau. I mean, dyw Debbie na'r Laura ddim wedi cael cariad yn nhw. Ie. Sim yn un ohono ni wedi cael cariad chwaith. Wel, o'n i ddim yn esgus cael cariad fel maen nhw. Ie. Fel maen nhw. Mr Cocker, Mr Brannigan. O, hei, Cori, beth ti'n moyn? Wel, meddwl ni, mae wedi bod eitha sbel ers y torri'r llywydd, a mae'n debyg nad yw'n moyn cael am drefnu'r gyngedd. Felly o'n i'n eitha hoffi'r syniad bod ydych chi'n gadael I fi drefnu'r gyngedd. Mae hwnna'n swnio fel syniad da. Sut ydych chi helpu? Wel, allwch chi dweud wrth bawb am y peth a helpu fi gynnal yr ymarferion. Wel, rwy'n credu allwn ni ymdopio hynny. Diolch I ti, Cori. Bydd y disgyblion ni'n yn falch iawn o'n ti. Diolch. Wel ta Eileen. Oes cariad ta ti. Wel. O fi'n am berffen yn cyndesu yma. O ie. Oedd yn rydw. Eithon ni allan am bythefnos. Bythefnos. Oedd hwnna yn serious. Not bad.
mas o bydd y fwy dy fi, Hela? Wy! Ble? Nawr, her adre, newidio at dy arwain amdan tua bwyd. Oce. Dyna acen. Wel, chi'n gwybod be, falle rhywbeth yn yr air o le. Pan bod cocker yn teimlo'n lwcus, chi byth yn gwybod llwch chi. Dwn i ddim ein munud o wach gofyn llwy, neu jyst hyder ffug o le. Ond dyma pryd mae'n arfer y sigrau, dwi'n Tiffany, sut o'n i'n teimlo? Ti'n siŵr bod ni moyn neud hwn nawr? Wel, fi'n edrych yn well na proclaimers, allan chi ddim dweud na. Yn anffodus ac yn amseru ddim fod wedi bod yn waith. Dyma'r diwrnod benderfynodd Michael Feldman i ddweud wrthi. Mae'n fe oedd yr un i hi. Reit te, sut fi'n edrych? Dim broblem gen ti. Ti yw Michael Feldman, cofio. Ti eisiau benthyg Michael Jackson? Fi'n iawn bod. Mae'n siarad yn pretty cool. Oce, bata fi. Tiffany, mae gen i rhywbeth i ddweud. Pan rwy'n deffro, wel rwy'n ni bod fi'r un sy'n mynd i'r bethol gyda'r ti. Ac os rwy'n cerdded, wel rwy'n gwybod fi'r un fydd yma'n cerdded gyda chi. Os rwy'n joio, wel rwy'n gwybod fi'r un sy'n mynd i joio gyda ti. Ac os rwy'n gweithio, wel rwy'n gwybod fi'r un fydd yno yn y frwydro ti. Fe gerddwn bum can milltir bell yn wir, fe gerddwn bum can i gael bod yr un sy'n mynd i o fylltiroedd i gael bod a ti. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. Da-da-da, da-da-da. Pan a fasan, wel rwy'n gwybod fi'r un fydd yn mynd allan gyda ti. A phan o adre, wel rwy'n gwybod fi'r un fydd yn mynd adre gyda ti. Fe gerddwn bum can milltir bell yn wir, fe gerddwn bum can i gael bod yr un sy'n mynd i o fylltiroedd i gael bod a ti. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. Da-da-da, da-da-da. Fe gerddwn bum can milltir bell yn wir, fe gerddwn bum can i gael bod yr un sy'n mynd i o fylltiroedd i gael bod a ti. Fi'n edrych yn ôl. O'n i'n meddwl bod chi wedi dweud bod y proclaimers yn cyll. Ie, wedys ti'n awr fi hefyd. Wel, do, mewn ffordd o siarad, ond lycach chi fi wisgo lan mewn gwisg Madonna a cerdded drwm fel hi? Ie. Ti'n neis iawn. A ti fel brawd i fi. Ond, allai ddim mae'n mas dy ti. Fi'n ond... Mae'n gwneud mae'n goda. A wel, allai ddim weld fy hunan yn meddwl amdano ti. Hei, mae digon o bysgod yn y môr. Dwi'n mynd i rannu dy hunan rhywbryd. Fy myti ar ffordd, a ti ar flaen, ti'n rhoi enw i'n ara. Gofyn a braidd
my dear... Hang on. Pam ti'n neud yn Saesneg? Wel, mae'n fwy rhamantus yn diwedd. Ond mae mis fi yn dweud. Iaith Shakespeare, Milton, Keats. Barry Manilow. Okay. To my dear Eileen, the power of love is a curious thing. Makes one man weak, makes another man sick. Ever since I saw you, I've been walking on sunshine. Believe it or not, I'm walking on air. I never thought I'd feel so free. Oh, what a feeling! I'm dancing on the ceiling and got my mind set on you, and they'll never tear us apart. Love, the secret admirer. P.S. Every breath that you take, every step that you make, I'll be watching. Yeah, now it's your over now. Ond ti'n bod dal Dewi? Fi'n credu bod hoc yn mynd i achor at y rieni. Han, be oedd y gwylodd? Dim ots. Na, dim man, gwyd. Nath i ddal fi'n darllen cyfgromen nes i ffeindio cwrdd of dad. Ti'n jocan, reit? Wel, rai o'r catalog 1975 yn ôl. Ti'n bryd darllen yn research fe reit nawr. Dim byd. Beth?
siŵr y cofiwch sut y drefnodd Bob Geldof gyngor dan yr enw Band-Aid er mwyn codi arian i'w gwledydd hynny yn ogystal â'r USA for Africa gynhaliwyd yma gartre yn ein gwlad fi. Wel, mae Cory Palmer wedi awgrymu ei bod ni'n llwyfannu un o'r cyngerddau yma yn ein ysgol ni. Er mwyn codi arian ar gyfer y gwledydd hyn. A dwi a Mr Cocker yn credu bod hyn yn syniad gwych. Felly bydd yr yma bron yn dechrau fori a lycan ni sef bob un ohonoch chi yn cymryd rhan. Felly bydd y barn pawb am hyn. Nid perthyn i America yn unig ydych chi. Ydych chi'n perthyn i'r byd cyfan. Gadewch ni gydio yn y syniad yma gyda brwdfrydedd. Dyma'ch cyfle chi wneud gwahaniaeth i'r byd. Os wrthyn ni gyda'n gilydd, fydden ni'n newid pethau. Mynd i fod o hel. Mynd i wneud beth da, wneud yn well, i wneud yn iawn. Wrth i mi droi y colen lan, i'n gadw'n gynnes iawn, mae'n mynd yn chwythu fy mar. Bod y plan bryd eich hwy, rwy'n eisiau bwyd, bod y wir bod yn ddall yn esgus nad yw'n gweld dim bai. Y trian sydd ar law, y plentyn bach i'r bwyd, a'r hwn i'r yn dilyn ei gilydd ar y gwyd mae'n siŵr. Does dim gobaith gan ddyn boi, does dim ffordd o gachan troi. Rwy'n edrych ar yr un yn wydyn hwnnw, rwy'n gofyn i fod newid ei ffordd. Does dim math bod yn fwy aml, os ti eisiau neud y byd yn llawer werth, ni'n gallu syrio ar gwerthad y hyd.
pawb i fewn. Ni allwn ni roi'n cefn ar y problemau ar y ffydd dawn newid rhywsut un y byd. Pawb sy'n blant i Dduw ac yn rhan o'i deulu ef a gwir roi'n cariad ni sy'n rhaid. Ni yw y plant, ni yw dyfodol, ni yw y rhai a choleuodd fydd ac dewrwch y modd. Ni all benderfynu a chi mwyn byd ni. Mae'n gwythyn am y byd yn well ieti a fi. O neges bach, ac fe ddawd y ffydd yn glir, ac fe fydd ei byd yn gryfach a'n rhydd. Duw dangosodd i ni drwy gweithio'r anolain a dywedwyd o fewn ein cyrraedd ni. Ni yw y plant, ni yw dyfodol, ni yw y rhai a choleuodd bydd a dewrwch y modd. Ni all benderfynu a chi mwyn byd ni. Mae'n gwythyn am y byd yn well ieti a fi. Rhaid ni sylweddoli dawn newid mawr i'r byd pan fydd pawb yn sefyll yn y tîm. Ni yw y plant, ni yw dyfodol, ni yw y rhai a choleuodd bydd a dewrwch y modd. Ni all benderfynu a chi mwyn byd ni. Mae'n gwythyn am y byd yn well ieti a fi. Ni yw y plant, ni yw dyfodol, ni yw y rhai a choleuodd bydd a dewrwch y modd. Ni all benderfynu a chi mwyn byd ni. Mae'n gwythyn am y byd yn well ieti a fi. Roedd y noson yn llwyddiant. Roedd rhieni pawb yno ar wahân i braidd i. Roedd mam a dad i ffwrdd ar daith busnes ar y pryd. Ac oedd hynny yn golygu un peth. Parti yn fy nhi i! Oi! Ti yn nuts! Nes di wahodd pawb o'n i dy di. Be oedd digwydd diwedd? Beth all digwydd? Dyma di gyfle di fod yn cool o'r diwedd. Ti'n gwybod si Dafi? Ie, os bydd y parti yma'n llwyddiant, gawn ni byth yn gael allan o ddim byd byth eto. Paid o boeni, is i mas i brynu bwyd a stwff i ddim berffaith. Cori. Oh my God, some trust me. Mama, mae'r beth o ti sy'n fan hyn te? O, rhyw 15 milltir ar y brif ffordd. Ddim brif beth. Okay, cool. Where ti wedyn? Hei, mae pawb yn ei fod a'i nes i feddwl am bopeth. Fe roes i enw arbennig i'r tîm. Aroswch am hyn. Love Shack. Oh, awesome! Hen o ffrindiau ni wedi partio fel tai 1999!
parti na, achos ni'n mynd allan am 3 mis. Bethau sydd â croeso a chlirio ar fy mhen fy hun, a pan fyddeles i nac i pethau fynd dim gwaith. Hey, Palmer, party great. Sorry. Miss Brian. Oh, hey, recording. Stewart mor man y last fan. Nos o'n galed y fe. Na chi'n wedi ni eto. Miss Brian, chi iawn? Wi'n ffain cwri. Cofa rhaid i fynd fe welai ti fori. No. Nawr ag yn y man dwi'n teimlo chedig yn unig a ti byth yn galw tra. No. Nawr ag yn y man dwi'n teimlo chedig yn flin a ti'n gweld y dag yn llif o law. Nawr ag yn y man dwi'n teimlo chedig yn nerfus bod pob blwyddyn yn mynd i fynd yn wath. Nawr ag yn y man dwi'n teimlo chedig yn sgwyl ac yn y man fydd am glin. Nawr ac yn y man fi afar chwal. Nawr ac yn y man fi afar chwal. Wyt yn angen di yn nawr. Wyt yn angen fwy na'r ioed. Dim ond i ti fyna un dim. Gall o'n fod fel hyn am byth. A bydd hyn yn ei bwysig yn iawn. Os oes dim byd o'i le, dan gilydd fydd o drwyddi hyd am ddiwedd y le. Mae dy gariad nhw'n yn gysgo tan fy ngwach o cwmwam. Ni yw'n i beth yw'n ei fy pob amser yn y gwir. Gall unrhyw un sy'n edrych weld y ffroedron yn tanio. Dwi dy angen di nawr. Ie hyn sydd yn dechrau pob peth. Ie hyn sydd yn dechrau pob peth. Unwaith roedd na gariad yn fy mywyd i, ond nawr mae'r teimlad yna di mynd. Does dim ma allaf wneud, mae'r cwbl ar ben ar ni'n dau. Rhywbeth oedd na olen fy mywyd i. Nawr mae hi yn tywyll dros ben. Does dim allaf wneud, mae'r cwbl Ar ar ben ben ar ar ni'n ni'n dau. Mae'r cwbl ar ben ar ni'n dau. Mae'r cwbl ar ben ar ni'n dau. Ond mae amser yn cerdded fel ma'n dweud, ac byddwn ni gyd lan yn y ffordd yr hunain. Wel, bron pawb. Billy, where's your llythyr ar y locker? Ie, fe roi sy'n ar ôl o wedi Saesneg. Dwi'n gofyn bod penny fod yn amser dati enni, gyda'r secret of my own. Ie, ti'n reit. Ar y cyfamser, oedd Virgil wedi bod yn dilyn cyrsiau allgyrsiol gyda Miss Miyagi ar ôl ysgol. Wax on. Wax off. Wax on. Wax off. Wax on. Wax on. Beth ar y ddeiar wyt ti'n neud? Wel, mae Mr Miyagi wedi gofyn fi ymarfer hanner awr bob dydd. I fod yn gywir, mae'n defnyddio pen a'r calon i rhoi'r dwylo. Page your fence. Wax on. Wax off. Ie. Page your fence. Sand your llaw. Sand your llaw. Sand your llaw. A thra roedd yr rhan fwyaf ohonyn ni'n hapus i fod yn yr ysgol yn ystod y flwyddyn fwyaf pwysig yn ein bywydau ni, mae'n amlwg nad oedd pawb mor hapus i fod yn ddisgwyl hun yn ysgol William Ocean. Fi'n smelt mae dad yn ysgol. Fi'n sic o lle yma. Ti just moyn mynd mas i ennill arian. Mam a dad yn siarad ti. Pam? Dy ddim fel ffrind doleg ta beth. Ti just moyn job. Fel
Gei ddosbarth i ddysgu. Fi gweld eisiau di. Pan mae rhaid i gael arall i fi. Allai ddim wneud hynny. All pethau byth fod yr un peth eto. Halai! Achos allai ddim edrych yn ti yr un gol eto. Sdim syniad y ti faint o weithiau daw china ohono ti yn fy meddwl. Mae'n bod yr un wallgo. Catel am beth yn rofio oedd yn y gyd. Tro'n siarad arall i fi. Ferffen i ddod troi hyn. Na, Sheena. Allwn ni ddim. Hyd yn oed pan byddai'n dysgu dosbarth y cyfan allai feddwl am i'r cylchgrawn dwl yna. Oedd ni'n siarad yn ôl ia! Allwn ni ddim. Y dosbarth yn aros. Mae hyn yn ddol. Mae gan pawb ei feien yn hangel o dwi! Mae rhywbeth definitely yn mynd mlaen fan hyn. Nes i weld e'n crio yn y stordio wrth wena. Crio? Yn y stordi? Na rhywbeth yn mynd mlaen te. Oh my God. Yes! Tawelwch, na ddigon. Ddim yn y mood am unrhyw nonsens eri. Reit, gadewch i ni ddechrau. Prawf calculus. Wy'n hi, beth yw hi, yw un fen iawn. Fel angel yn y cartref yn cyffroen a'i llawn. Roedd hi'n hyd fel eira, doedd neb i'w sbwylo hi. Cofio ar yr angel o amser am hi. A'r oriau'n hedfan hi, fel mas i'w chwilio am hi. Ac ar y tydalenau'n frigo, ond i'n hi wedi. Mae waith o hi, yn horf yn nid yn hi. Angel i'ch ddysgu, fy angel i'ch ddysgu. Mae waith o hi, yn horf yn nid yn hi. Er i glywed gan y god, nid yw hwn yn dyn yn rog, a pan fydd Robert wedi mynd, fe fynden dau dan hyn. Yn y car, ti a fi, fe hanner roedd yr un, awn a ddewyd bechri, dim ond yn un fi. Mae'r ddad o hwn a fi yn roch, a fyna i ysgol llunio o, o nas yn mynd i bad, ia, nhw dal yn mynd i'w predi. Mae waith o hi, yn horf yn nid yn hi, angel i'ch ddysgu. My wife of me, hard for me. Annoi'r Eileen. Rwy'n dy hoffi di yn fwy na neb arall. Tiffany, rwy'n dy hoffi yn fwy na neb arall. Rwy am fod gyda ti. Am beth? Rwy'n am fod gyda ti am beth. Yr hyn mae'n trio ddweud yw, fy mod i dy garu di. Un rwy'n trio gweud yw, mod i dy garu ti. Oh, Michael. Oh, Michael. Wel, o rhaid i fi mynd, mae gyda fi training.
Felly daeth diwedd yn blwyddyn i'n nes. Wrth i'r prom ddod yn agosach, a pethau'n anoddach. Pwy o'n mynd i ofyn? Sut o'n i'n mynd i ofyn? Ac yn fwy na dim, be o'n i'n mynd i wisgo? Oedd Siagau Billy a'r Cindy, ac oedd wedi cael ei ysbrydoli gan ei eilydd, George Michael. Mae'n wir fod Billy'n edrych yn ddigon cool yn hwnnw i Michael, ond ar ben ei hun oedd e fel pob un arall ohono ni. Bachgen 17 oed yn trio edrych yn cool a cael date ar gyfer y prom. Oce, dyna hi drof yna. Nawr, ti'n cofio'r routine, ie? Ydw, wrth gwrs. Pryd ti'n mynd dal i fi ta? Oedd y gyd i arian yn ddiwedd. Nawr, sut dwi'n edrych? Iawn. Ie, dwi'n gwybod na, ond ydw i'n edrych mor cool a George Michael? O, wyt. Gret, gret. Fi di beth yn gallu cysylltu. Os na chai beth ar gyfer y prom, ar ôl y holl ymdrech yma, mae'n fita'r suit yma. Ti'n barod? Dwi'n mynd gyda fi i'r prom. Am y canfed tro. Na. Ond ti'n bachgen mwyaf lush yn y byd yn yr ysgol i gyd. Sori, ond mae gen i'r llygad a siw na. Na! Cindy, Beth? gai siarad ti am hyn? Ceisbo? Oce, cool. Billy, sma'n gwybod beth ti'n eisiau gwneud, ond am i fy mas efo ti, tai ti'n ti'n ôl ar y blaen. Felly, ie, dwi'n gwybod? Rhaid bod ti'n joca. Ti'n atgoffa fi o'r môr, Pam, dwi'n mor gryf a dirgelwch, i fe? achos bod ti'n making sick. Felly, be di problem i, ie? Dwi'n darllen yn lyfr sick. Na! Ew. Oce. Cool. Wel, pan ti'n nawr feddwl, ti'n gwybod beth ffeindio fi, ie?
da i fi. Ydych chi'n brysio ar hwnna, Daisy? Dim byd, o'n i jyst gadael. Mae'n amser i bawb bod y gwir am Eileen a Michael. Ie, beth chi ddim yn gwybod yw bod Michael wedi bod mewn cariad gyda Eileen ers amser. A mae newid ofyn i mynd prom dy fe. Mae'n llythyr yn dweud. Wel, peth yw, drychwch, chi eisiau gwybod y gwir, Ellen Michael ddim yn prom gyda ti, jyst ti talu miliwn o bobl lefi. Dim yn cael bach o sport o'n ni. Yes, wel ni llythyr yn agor ei gilydd. Ti'n cael bach o hwyl. Felly, ar ôl holl amser yma, doedd dim byd yn wir. Ti byth yn hoffi fi. Na. Ti'n gwybod be, Michael? Teibiaw! Ie! Yr unig gwahaniaeth rhwng y ti yn bwgen o'n crap! Yn bwgen! Sut allet ti fod mor greulon? Allet ddim credu byddet ti'n neud fath beth? Dim yn cael bach o sport o'n ni. Sport! Sut ti'n credu mae Eileen yn teimlo? Beth sy'n mynd i fi wneud amdano fe? Ti'n gwybod be, Michael? Dim byd. A dim ond i ti'n nagos atai, byth to. Ti'n mynd bach yn mynd i fod yn alw ti. Dwi'n ddim credu mod i wedi wastad o holl amser gyda ti. Tiffany, ac ti ddim bod yn serious. O'r prom no stori, fi fi am ein gyda. Dim ots dy fi chwe ei di, Michael. Mae e'n trosod. Ie, wel, fydde ti'n begen i cael fi nôl o fori. Allen ddim credu bod chi'n gallu dweud hynna. Na, mae gen i rhywbeth i ddweud. Ond fel chi ti'n ei talu yn anfoddeol, rwy'n wedi bod chi'n mynd i ymddeol yn fi ailwaith. A beth sy'n mynd i wneud yn ar y beth? Rhaid fi wedi byddio chi. Rwy'n arbennig o'r mewn. Carati nawr. Nid drwy'r lai, ond arfau amddiffynol marwol. Peter, am ddiffyn â hyn. Ys mwyn i hel! Ffogol am machgen i. Cofio be wedys i fod ti. Os wyt ti wir yn grac, just cymer anadl, cyfraiddig, ac yna yn o wadi'r boi. Chi mwyn bach o hyn? Hyn! Helo, Eileen. Iawn, os ti eisiau. Nos ti angen siarad gyda rhywun, fi barod yn wrando. Be sy'n bod? Mae fi wedi cael ei trio. Mae fi fynd o mewn. Ac ar ôl 6 mis, yn ôl o'n i'n teimlo bod fi yna. Ond... Yna. Ond o'n wedyn. Na, gen ddim. Ti'n ferch greu, ti'n pawb yn hoffi ti.
Hi, Sheena. Hi. Sut ti 'di bod? O, Ysgol. Ti? O, iawn, iawn. Wrth flwyddyn galed, e? Allet ti weithio ni? Jyca! Ona Na ti ti gyda. gyda. Oce. Dim ond dweud bod i'n flin am popeth. Diolch. A meddwl yn tybed allwn ni ddechrau o'r newydd. Sa'n gwybod? Wel, dwi ddim ond yn... Ond allwn ni weld start. Ia. O, gyda ni'n greit. Grêt. Ti? Ti'n mynd i'r prom fory? Wel, am ychydig o amser, siwr o fod. Wel, ydy nada. Fydden ni'n grêt. O, Wel, ai ti. oce. Mae y trydydd ar hugain, noson y prom. Roedden ni gyd yn bod yn aros am hon drwy gydol ein bywyd ni, ac roedden ni am wneud yn siŵr ein bod hi am fod i noson byth ofiadwy.
chi, beth ddigwyddodd i bawb ar ôl i ni adael yr ysgol? Mae Laura a Debbie erbyn hyn yn werth ei miliynau. Fe sefydlon nhw dating agency ar ôl gadael yr ysgol, sydd erbyn hyn yn un o'r rhai mwyaf yn America. Fe briododd Fergal ac Eileen 2 flynedd yn diweddar. Fydd rhan fwyaf o theoriau gwallgo Fergal yn wir, ac mae erbyn hyn yn bilionydd ar ôl gwneud llawer o arian ac yn o rhywbeth sy'n cael ei alw'n rhyngrwyd. Byddai Billy a Cindy byth wedi para gyda'i gilydd. Gwledydd yw hi, ac fydd y them berchen ar gyfres o skating rinks ar draws America. Pan ysgrifrio ac yn o ffasiwn, fe gnocodd nhw gyd i lawr ac adeiladu meysydd parcio yn eu lle. Fe geisiodd Michael Feldman chwarae pêl-droed y proffesiynol, ond bu rhaid iddo ymddeol yn gynnar oherwydd anaf i'w ben glin. Mae wedi bod yn briod ddwywaith ac mae ganddo 4 o blant. Mae e erbyn hyn yn weinidog yn New Orleans. Byddaidd Mr Cocker a Miss Brannigan i ddeall ei gilydd o'r diwedd. Fe briodon nhw, ac mae'r ddau nhw yn dal i fod yn dysgu yn William Ocean High. Mr Cocker yw'r pennaeth erbyn hyn. Ac al Perk erbynau, ni dal i drio gweld yn gilydd, chwarae golf yn y bythefnos. Mae Kirk newydd briodi merch gwrdd Disneyland. Mae Alf ar y llaw arall dal yn ddi-briod, ac fel na fi ddim yn debyg. A beth am Tiffany a fi? Wel, nathon ni ddim priodi fel o'n i'n gobeithio. Fel mater o ffaith, dwi heb glywed ganddi ers 3 blynedd. Be sy'n priodas i'n Chicago? Mae ganddi 2 ferch hyfryd, y 2 yr un sbit â hi. A fi? Rwy'n hapus, ac yn iach. Rwy'n caru gyda cynllunydd dillgad ar hyn o bryd. Wel, dwi'n i weld sy'n daith pethau. Mae'n wir, nath yr rhan fwyaf o bethau nes i obeithio dan ohoni'n 17 oed ddim digwydd. Ac, bod yr atgofion yna yn hell bell yn ôl erbyn hyn, maen nhw dal i fod yn fyw yn fan hyn, ac mi fydden nhw am byth. Joio. 1, 2, 3, para!
podcast.